Thosaigh muid cúpla seachtain ó shin, sorry, mí ó shin, cheapfainn, meas tú? Mí nó mar sin. Agus díreach tá, mar a chonaic sibh, tá 13 dhuine, nó tá 13 bheirt an sé dhuine fhichead ann, so bhí go leor, so theastaigh an triúr againn bheith ag plé leis. So bhí cheithre agallamh beirte ag Traolach agus chúig cinn a'msa agus cheithre cinn sílim a'dsa, ab ea? So thug muid an grúpa sin agus chuile lá ag am lóin ansin bhí muid ag dul thríd agus sin an plean a bhí a'msa ar aon chaoi agus cheapfainn an rud céanna a bhí ag an mbeirt eile ná chuile lá a mbeadh véarsa amháin nua foghlamtha chuile lá acu. Má bhí dochar sa bpoitín ní raibh ann ach rud fánach, ach tar éis drugaí a thógáil bíonn saol duine náireach. Sé an seans is mó sa scoil a chas muid a thabhairt dhób ná deis an t-agallamh a dhéanamh agus na gasúir eile a chonaic tú rang a dó istigh ansin beidh deis acu éisteacht le agallamh so beidh tuiscint acu ar céard is agallamh beirte ann agus le go mbeadh agallamh beirte ar chaighdeán a'd caithfidh an Ghaeilge a bheith dhá labhairt ag na gasúir agus sin céim a haon. Mara bhfuil an Ghaeilge á labhairt ag na páistí tá sé fánach a bheith ag tabhairt faoi na hagallaimh. Bhí laethanta saoire thar lear againne Agus carr go dona is fearr. Tá carr asail ag mo Is cuid den chultúr Gaeltachta iad agus tá dualgas, tá dualgas ar phobal na Gaeltachta agus tá dualgas ar scoileanna Gaeltachta freagairt don chultúr sin agus a thabhairt do na gasúir. Tá do sheanathair a'd ar fuair bás ar son na tíre. An teanga labhair ár sinsear linn. Ná bíodh sé le rá agat tusa, a Chléigigh. Tá cnoic chomh glas sa gceantar seo le áit ar bith in Éirinn.